Worship a kipanin ah, worship i lasak le duet a sak i zak, sanggamte nu lawmte ahi zongin ah, sangpi hong sak ahi zongin ah, tua teng zong sermon khat hi khin ta, kicing mahmah khin ta. Tua ciangin ah, ya, Salom in zong honpi khat hong vik in ah, tua zong a kicing khin mahmah hi, nakpi takin ah lungdam hang. Pasian hong itna i sung panin phul in ah, a gen lo thei lo, sa lo thei lo, Pasian phat lo thei lo, Topa'n hong pia ahih manin lungdam mahmah hi ci. Tuni in ah hong pai nuam napi hong pai thei lo, dam lo om leh Topa'n ah damna hong piaksak hen la, vai tuamtuam a nei om leh tua vai tuamtuamte zong Topa'n ah vaite khempeuh ah gualzawhna hong piaksak hen ci gen nuam hang ei. Khai le. Tuni in ah, i thubulphuh dingin ah i sim ding Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan, tua sungah kicing khin mahmah a kihel hi napi in ah, tuni in ah i sim ding ka deih in ah, Mate lian 10. Hello, hello. Mate lian 27, tang 1 panin ah tang 26 ciang hi in ah, ahi zongin ah 22 panin ah sim ni. Mate lian 27, tang 1 panin ah i sim nop in ah 22, 26 ciang hi in ah, ahi zongin ah tu in ah i et dingin ah 22 pan ta, a neu 22 panin ah 26 ciang en hi leng, tua panin ah pan leng ci. Ahi zongin ah na et uh ciangin ah 27 tang 1 panin ah en leng kicing zaw ding hi ci gen nuam hi hang. Ahi zongin ah 22 panin ah sim ni leh, i puak leh i matek panin ah simkhawm ngeingai ni in ah 26 ciang maw, 22 panin ah 26 ciang. Tua ciangin Pilat in, "Tua hileh Khrist a kici Jesu pen bangci ding ka hi hiam?" a cih ciangin, amaute khempeuh in singlamteh tungah amah in bang that in, tua ciangin amah in bang gamtat khelhna nei ahi hiam ci-in a dot ciangin, "Singlamteh tungah that hi in," ci-in a awng ngeingai uh hi. A kigengen hangin bangmah phattuamna om loin buaina piang zaw kha ding ci-in Pilat in a theih ciangin, tua lai-in mihonpite muhna ah a khut sil a, "Hih mipa a sihna thu ah kei ka kihel kei hi. Note in thei ta un," a ci hi. Tua ciangin mi khempeuh in, "Hih mipa sihna hangin gimthuakna kote a kipan ka suan ka khakte dong un ah ka thuak ding uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amaute in deihna bangin Barabba khah a, Jesu ahih leh sat khit ciangin singlamteh tungah that dingin a piakhia hi. Topa kammal i simkhiat, i zakna bang, i simna bangin i tan ciat dingin Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni i thubulphuh dingin ah Jesu Khazih tuni takin ah bangci sawm i hiam? Hih lai-ah hong pai teng ahi zong, online pana hong en kha om leh zong, tuni takin ah Jesu Khazih bangci sawm i hiam cih tuni in ah thulu tawh tha la khawm leng ut hang. Thu ngen ni ei. Pa Pasian, sihna in len zo lo a thokik Topa Jesu Khrist hong gupkhiatna hanga Calvary Cross ah a nuntakna a piak ni in ah, Pa Pasian, a thokik ding Topa Pasian lamen a muang Topa thum mite thupna dungzui-a a piangsa thu om bangin, tuni takin zong Topa, kote a dinga hong kipiakhia a, kote a dingin mawhlawh a tawi Jesu Khrist hong sihna bang hang hiam? Tua Jesu hangin Tuni in ah hih lai munah a pai tengin bang Jesu bang cih sawm ka hi uh hiam cih Topa thulu tatin, Pa Pasian aw, tuni in ah nangma thu le kammalte pulak khia dingin kithawi ka hih manun, Topa Kha Siangtho in hong makaih-in, Topa hunte khempeuh ah nong ompih a, nong makaih a, nong gualzawhpih ding lunggulhin Jesu Khrist min tawh ki-apin thu kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian. Amen. Lai Siangtho pai man ka mangngilh khat om pak e. Zani Kimpu tawh ko counseling na nei in ah, nai 10, zan nai 10 dong na na nei thei ung hi. Tua ahih manin ah, Nipi ni, Easter Sunday ni zingsang i kikhop khit teh, upate na gen man kei ing in ah, dente upate meeting ah zong gen ni in ah, tuiphum ding maw, zingsang lam i kikhop hiah, zingsang kikhop 6 le lang hiam khat i kha ngel ding, tua khit takteh tuiphumna nei ding ci in ah, upate hong zasak ing e. Tua hi in ah, zing ciangin ah tua dente EC a kikum leng, tua ciangin ah kei ngaihsutna hi leh lui pai kul lo. Tuipuan i neih leh tuipuan i ah inn pualam ah phah ding e. Pi 6, pi 2 le lang khawng ahi ziau ding in ah, tua tui sung ziau ding. Tua tui sung ding tua la tuiphum ziau ding, a man hi ziau, lui pai kul lo, ol mahmah, bai mahmah, kikhawm teng e. Nitak den ciangin ah kikhop khit teh, upa EC te tawh zong kikum lai ni cih tua hong zasak nuam ing e. Kha le i Lai Siangtho ah pai ni e, tuni in ah. Topa Jesu Khazih ahih kei leh Jesu Khazih bang i cih ding hiam tuni in ah ei teng in. Ahi zongin ah Topa Jesu hun lai in ah mipite in ah, Barabba le Jesu bang cih ding hiam ci-in Pilat kiangah a gen ciangin ah Pilat in ahih leh a gen bangin ah mite in ah dawng a, Barabba mithatpa khahkhia unla Jesu that un, that un ci-in ah mipite in ah na na gen uh hi. Tua ahih manin tuni in ah Barabba la om nawn lo, ama hun bei ta. Tuni in nang Jesu, ken Jesu bang i cih ding hiam cih, bang cih sawm hiam cih tuni in ah a thak a i kikup dingin ah a lunggulh hi hang. Bang hangin ah Jesu singlamteh tungah si hiam cih hong mulpat ning. Zan in ah Kimpu tawh deihtak ka kiho uh leh ka gen nop tuni in hong tam in ah, a sihna lian bel gen leng bel hun tom lo a hong zo ding hi hang. I chairman te in ah, tuni thuzaksakna hun sau lo ding ci in ah hong sau leh sorry ci ni in ah. Tua ahih manin ah, a sihna lian gen dingin a ngaihsun lo ka hih manin, hih lai-ah a tel thei ding a om leh khangnote zong naupangte hi zongin ah na na ngaihsak unla, kei bel thugen siam lo ka hih ciangin limtak na ngaih kei uh leh tel thei lo ding hi uh teh. Bang hangin ah Jesu cross ah singlamteh tungah, Calvary mual tungah si sese hiam cih tua pen a masa in ah i phawk dingin deih hang. Jesu sih ni hi pongmawk, Good Friday bangci a si cih i gen a kul ding hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in, kei gen hi loin, Lai Siangtho in ah sing tungah kikhai mi khempeuh hamsiatna thuak mite hi ci. Singlamteh tungah bang hangin Jesu si hiam? Jesu sihna pen Lai Siangtho in a genna ah sing tungah kikhai mi peuhmah pen hamsiatna, Pasian hamsiatna a thuak mite hi ci ahih manin, eite tang ding Khazih in ah hamsiatna thuak hi. A telsiam dingin Topa in thakin a thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah tuni in ah Galati a lian 3 a neu 13 ah bang hangin ah Jesu si hiam? Jesu a sihna in, singlamteh tungah a kipiakkhiatna in hamsiatna thuak dingah a kipiakhia hi. Tua ahih manin tua hamsiatna a thuak manin ah eite khempeuh thukham zuihlahna hamsiatna panin ah a suaktate hi hang. Amen. Tua ahih manin tuni-in Jesu sihna pen Bang hang hiam? Singlamteh tungah hamsiatna thuak a a si hi. Aman mawhna nei hiam? Pasian ta ahih manin mawhna nei lo hi. Mawhna kici zong aman thei lo hi. Ahih leh kua dingin si hiam? Nang le kei a dingin singlamteh tungah, singkilamteh tungah hamsiatna thuakin Jesu a si ahi hi. Pasian in ah Adam le Evi kiangah bangci, huan sunga singgah omte lakah a lai-a sia le pha khentel theihna singgah pen na ne kei ding uh hi ci-in ah Piancil a lian 2 a neu 16, 17 ah na na genin, ahi zongin amaute in Pasian thu mang lo ahih manin tua singgah na ne uh ahih manin a nek ni uh in ah na si ding uh hi ci ahih manin a nek ni uh in ah si uh hi. Tua ahih leh hih lai-ah i phawk dingin ah ka deih in ah, Piancil a lian 5 sung hiam khat ah bang na gen hiam cih leh Adam pen kum 930 nungta hi ci. Tua ahih leh a bang si hiam? Pasian tawh omkhawm thei nawn lo, a kha a si ahi hi. Tua ahih manin Eden huan omkhawm thei nawn lo, hawlkhiat a nuntakna pen kum 930 bang nungta lai a, ahi zongin na nek ni uh a na si ding uh hi cih pen sih theih lohna nuntakna pan sih theihna nuntakna a nei ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei zong Jesu Khazih i san kei a, Jesu i neih kei leh zong tuni in ah nang le kei zong pen hih lai-ah biakinn ah i pai hangin ah misi biakinn pai hi hang. Jesu nei lopi in biakinn, khamuanna nei lopi in biakinn i zot leh zong Pasian muhna ah mihing hi loin Pasian muhna ah misi hi. Kei gen hi lo hi tua pen. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah i tel dingin ah tuni in ah nang Jesu Khazih Gumpa, Honpa, Topa, Kumpipa in na nei ta hiam, na nei nai kei hiam cih pen tuni in ah nang le nang kisit inla, hih Lai Siangtho tungtawn in ah kisit dingin tuni in kong hanthawn hi. Tua ahih manin tuni in i nuntakna sungah Pasian tawh i kizop kei leh misi hi lel hi. Zan in ah Kimpu kiang na gen ing. Tuiphumna pen thupi mahmah hi. Tua sangah thupi zaw khat om hi. Gupna kitel lopi in tui kiphum pen lui a ngabeng hi lel hi. Lui vak a Topa in hong tuat ding hi. Tua ahih manin na piangthak takpi hiam? Jesu na nei takpi hiam? Si lecin vantung gam a tung takpi ding hiam? Tua pen a thupi penpen hi. A kigual deuhdeuh mawtaw khala sagih bang i neih sang Jesu i neih ding thupi zaw lai. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tua tuni in ah Jesu i neih kei leh maw, biakinn i pai hang a, biakinn pai hi lel in, a Jesu nei hi lo. Tua hi in ah tua Jesu pen Pasian tawh omkhawm, tua a si pen Pasian tawh omkhawm thei lo ahih manin, sorry, a si pen Pasian tawh omkhawm thei lo ahih manin nang zong Jesu na neih kei leh Pasian tawh omkhawm thei lo ding hi teh ci a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh mi khat hangin ci hi ve. Leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna om hi. Tua ahih manin mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Rom ah a lian 5 neu 22 ah, mi khat hangin, kua hi a, Adam hangin leitungah mawhna hong tung a, tua mawhna hangin sihna hong tung hi. Tua ahih manin tuni in ah nang hoih le nang hoih lo hi lo hi. Nang phat le nang phat lo hi lo hi. Nang style le style lo zong hi lo hi. Na pil le na siam zong hi lo hi. Mi khat hangin mimawh hi. Duai mahmah in na pau bang nel phial mah taleh mimawhpa hi lel hi teh. Pasian muhna ah, tua ahih manin tuni mi khat hangin ah nang le kei mimawh hi. Tuni a na mai uh a thugenpa zong mimawh hi. Bang hang, mi khat hangin Adam le Eva hanga mimawh a suan le khakte mah mimawh hi hang cih pen Lai Siangtho in ah hih lai mun ah hong gen hi. Tua ahih manin ah mawhna panin ah suahtakna i ngah theih nadingin lampi dang om nawn lo. A tam gen leng lah tuni hun hong sawt deih teh, thukham inla vantung gam hong tun zo lo. Gamtat pha inla vantung gam hong tun zo lo. Sepna inla vantung gam hong tun zo lo. Zuihna inla vantung gam hong tun zo lo. Ahih manin vantung gam i tun theih nadingin committee kisam a kibawl a, tua lai-ah vantung panin a khat bekbek Pasian in a neih a tapa khat bek. Meeting nei in a tua sungah, Pa aw, kei va pai ning ci-in ah, nang le kei a gilo philphel ei teng a dingin le leitung mite a dingin, migilo teng a dingin, mimawhte a dingin, luahsuk mawhna nei mite a dingin, cingtak ta kei lengin Pa in a bawlsa mite it ahih manin, ama a gumkhia zo ding leitung vantungah om lo ahih manin, ama tapa khat bek a neih haza loin hong pia in, Johan lian 3 a neu 16 ah Pasian in a tapa khat bek a piak dongin nang le kei hong it hi. Amen. Tua a tapa um nang le kei in kisia lo a nuntak tawntungna nang le ken i ngah nading ahi hi. Amen. Tua Topa khutbetna pia ni ei. Amen, amen, amen. Halleluiah. Tua hi tuni-in ah, tua ahih manin vantungah hong gum thei ding vantung mi om lo hi. Pasian bekin hong gum thei ahih manin a tapa khat bek a neih haza loin hong pai in ah nang le kei hong gum. I sepna tawh lah gupna ngah zo lo. Hanciamna tawh lah gupna ngah zo lo. Zuihna tawh lah gupna ngah zo lo. Sepna tawh lah gupna ngah zo lo ahih manin Pasian in nang le kei, nang le nang thupi a kingaihsun lo a, na kineu muh mahmah hang Pasian in hong it mahmah ahih manin. Amen. Hoih hong sa mahmah, thupi hong sa mahmah ahih manin ah nang le kei gumkhia dingin tapa khat bek a neih haza loin hong piakna pen Pasian hong itna hi. Nang le kei hoihna hi lo hi. Tua ahih manin tua a gum dingin, nang le kei honkhia dingin ah a beisa kum 2000 lai-in cross ah Topa in ah hong gumkhia zo hi. Jesu in nang le kei mawhna panin ah Calvary ahih kei leh, Calvary ahih kei leh lutang guh mun a kicihna munah sing tungah nang le kei mawhna thuak tang dingin ah amah amah nuntakna hong kipia a, tua Jesu in ah hong gupkhiatna le hong tatkhiatna, nang le kei tang ding hong kipiakkhiatna, nang thuak tang ding hong thuak a hong kipiakkhiatna pen tuni takin nang le ken bangci i sawm hiam? Nang le kei tang dingin a si mipa, nang le kei tang dingin Calvary a kipiakhia pa, nang thuak tang ding thuak a, nang sep tang ding sem a, tua hong kipiakhia, hong kipiakhia pa Jesu tuni takin a beisa kum 2000 lai hi ta leh tuni takin a thakin nang le ken bangci sawm i hiam? Tuni takin a thak a i phawk dingin a deih hiam? Judah mite in ah Paisan pawi simin ah Judah, Rom gam ukpa in ah bang gen hiam cih leh, mihonpite deih thongkia khat ta kikhah hi ci hi. Tua ahih manin tua hun lai in ah mi that mah hi, thong sungah om Baraba kici pen thongkiapa khat om in ah, tua le Jesu koi khah zaw ding ci-in ah Pilat in ah mipite teelsak hi. Ute naute, tuni takin ah Pilat thuneihna tawh kua khah zaw ding, Baraba maw Jesu khah zaw ding, tua thuneihna tawh mite teelsak hi. Tuni nang le kei thuneihna tawh Jesu bangci ding na hiam? Nang le kei khentel theihna tawh Jesu bangci ding i hiam? Tuni in ah i phawk ding deih hang. Pilat in ah Rom kumpite a zahtak manin ama khenteih pen mi ap hi. Tuni in nang san theih pen, nang san theih pen, nang san ding hi a, na kim na pam ah tawh kisai loin, na u na nau tawh zong kisai loin, nang san pen nang san hi a, nang khentatna pen nang khentatna hi. Tua ahih manin tuni in Pilat in thu nei hi. Khah nading thu nei a, thah nading zong nei hi. Tuni-in Jesu san nading zong na nei a, nial nading zong na nei hi. Tuni-in a beisa kum 2000 lai-a nang le kei hong it manin vantung nopna nusia-in mihing bang hong kibawlin a niam penpen ah hong pai Jesu bangcih ding na hiam? Bangcih sawm hiam cih pen tuni takin ah a thakin ah i phawk dingin ah a deih hi hang. Tua ahih manin Mate lian 27, 22 ah Jesu maw, Baraba, kua i khah zaw ding hiam? Tua in ah mipite mai-ah zum kong mang kongah thu a kikhen laitakin ah bang piang hiam cih leh, tua laitakin Pilat mangpa i zi in ah bang thu gen hiam cih leh, Pilat zi in ah thu zasak a, tuzan ka mang sungah amah hangin ah nakpitakin gimna thuak ka hih manin mawhna a nei lo mipa bangmah cih kei un. Mate lian 27, tang 10 le tang 9 ah, ka mangin, tuzan ka mangin mang man ing ei. Aman tua a mangmat pen suai khawng hi lo ei ve, kham khawng hi lo ei ve, ngun khawng na hi lo, tai-in le kaneh na hi lo in ah, khuapi khawng na hi lo in ah, bang hiam a na mat, sushi zong hi lo, company zong hi lo lai ve. Tua ahih manin a mat pen bang hiam cih leh, hih lai-ah tuzanin nakpitakin gimna ka thuak hi. Tua ahih manin tua na gengen pa uh bangmah cih kei un ci hi. Amen. Tua ahih manin bangmah cih kei un. Mawh nei lo mipa bangmah cih kei un ci. Pilat bek gen kei uh. A zi na lengin mawh nei lo ahih lam Pilat pen, Jesu pen tel lua hi. Tua ahih manin mawh nei lo a mawhna nangtang dinga Pasian in a suahsak Jesu kum 2000 lai-a a si khin pen bang cih sawm a, tuni in ah bang tawh ciah sawm na hiam? Jesu tawh ciah sawm i hiam? Tuni in ah i khentat dingin ah a deih hi hang. Pilat in a thuneihna tawh Jesu khah thei lua hi. Tua ahih manin ah that thei lua hi. Ahi zongin ama thuneihna pen mite ap hi. Ute naute, tuni in ah nang le ken tuni in ah i khentel theih ding, nang khentat ding, decision na piak theih ding tuni in ah Topa om gige hi. Tua Topa si khin hi. Na um a na um kei zongin, na khentat a na khentat kei zongin, na sang a na sang kei zongin, na nial zongin, na ngai dingin man khin ta hi. A zo zo hi ci hi. Amen. Tua ahih manin nang bang tawh inn lam zuat sawm na hiam cih tuni takin ah a thak a i phawk dingin ah deih hi hang ei. Tuni hong kikhawm sanggamte, tua Jesu bang cih ding hiam? A beisa kum 2000 lai-a nang le kei ding hong kipiakhia Jesu pen Gumpa, Honpa, Topa in ah sang lo ding hiam cih tuni in ah a kitelsak nuam hi hang. Pilat in bel ahih leh hun nei hi. Ahi zongin ah aman a hunte khempeuh pen Jesu thahna in ah, thupiakna in ah na zang hi. Nang hong itna hangin ah Calvary Cross ah thuakin a nuntakna a lei, i nuntakna sihna tawh hong lei Topa in ah tunin nang hong lamen hi. Tua ahih manin tuni takin Topa in hong lamet bang hiam cih leh, tuni taka hong kikhawm mite aw, piangthak khin kei leng mi siangthote kici thei lo. Tua ahih manin mite aw, i photphot. Dente na ciah khit teh, na cih na khentatna tawh kisai ding. Tua ahih manin tuni taka hong kikhawm, Good Friday ni-a note a ding kong kipiak ni-a hong kikhawmte aw, tuni in ah ka deih pen bang hiam? Topa deih pen biakinn golpipi hi lo hi. Biakinn kizem ding hoih mahmah ding zong hi lo hi. Topa deih pen bang hiam cih leh, Paunak a lian 23:26 ah, ka ta aw, na lungtang hong pia in. Amen. Topa deih pen nang le kei lungtang hi. Na pilna zong hi masa kei, na hoihna zong hi masa kei, na hoih lohna zong hi masa kei. Tua ahih manin Topa deih pen lungtang hi. Ka ta aw, na lungtang hong pia in ci hi. Tuni i lungtang i piak ding. Tua ahih manin ah, tua tu laitaka nupi papite, En dih vo. I lungtang a kipiak ciangin nupa suak i phot pan ei ve. Maw, amen. Tua ahih manin, ute naute, lungtang a kipia lo a nupa suak khut lam sin vua le. A nung ciang bel thei khang, a tung lian in bel lungtang kipia. Nupa suak hiam. Tua ahih manin i lungtang i kipiak ding Topa'n lungtang deih hi. Tun tangvalte zong, tangvalte zong i cih mawk hangin ah. Koi a, huai tangval teng koi a om maw kei a? Oh, Kimpu bek om maw? Ia la, kuai. Tua ahih manin ah, tuni in ah, ka gen a mah, nungakte en ni ei. Tuni in ah, hong hopihpih, phone a hong samsamte, hong hopihpihte bang hiam, na lungtang hong pia na ci ahi ve. Sumpi hong hopihpihte na lungtang hong pia na ci ahi ve. Gentehna bang example in ah, na gei-ate. I genteh pak ding maw. Tua hi ciang na gei-ate in ah, na lungtang hong pia in, sum aw a ci ahi ve. Tua hi ciangin, nang zong na gen ngam nai lo hang, a lungtang hong piak ding a deih nai ve. I lungtang i piak khit tak ciang kiomkhawm thei pan. Tua ahih manin tuni i Topa deih pen na leitungah ama bawlsa vive a deih om kei. Na lungtang bek hi a deih Topa in ah. Tua ahih manin Topa in ah na lungtang hong kal hi. Ken nang a dingin ka lungtang ka nuntakna pia in, nang kei a ding bang pia na hiam ci. Topa Jesu tawh a kikhaikhawm. Aw, mi nihte en leng in ah. Lai Siangtho in pawlkhatte in thu a gen ciangin ah, a taklama pa in ci, a veilama pa in ci. Kei Lai Siangtho bel a taklama le a veilama pa cih bang om tuan kei, a langlama pa in ci mawk ve in ah. I Lai Siangtho kibang lo ei tam ci zong ka lunghimawh ei. Tua ahih manin ah, Topa Jesu tawh a kikhaikhawm. A vei le taka, a giat le vei a kikhai mi nihte lakah khat pa in ci ahi ve. Kei Lai Siangtho ah. Nang pen Khrist a Pasian ta taktak na hih leh maw, nang le nang kigonkhia inla, tuate ko zong honkhia in. A meng pia lian mawk ahi ve. Nang le nang Pasian tapa taktak ing hi na kici ahih leh, nang le nang kihonkhia inla, tuate ko zong honkhia in. A taktakin Topa Jesu kihonkhia thei lua hi, suakta thei lua hi. Nang le kei suak hong honkhia mawk, amah le amah kihonkhia mawk leh, nang le kei pen Atlanta biakinn sungah, Laizom pawlpi sungah om kilkel lo ding hi ve. Tua ahih manin ah kihonkhia thei lua hi napi in, a kihotkhiat loh pen nang le kei USA i tunna. Amen. Laizom pawlpi a i omna, Pasian thu i ngaih theihna ahi hi. Tua ahih manin ute naute tuni takin ah, amah nang le nang Pasian tapa tak ne kihonkhia in, kigumkhia in. Ci-in ah gen in, tuate ko zong honkhia in ci. Ahi zongin a langa pa khat in ah ci, lawm aw, mawk pau ken Pasian tapa hi lo hiam? Tua ahih manin nang le kei pen ci, i mawhna hanga a thuak hi hang. Hei, a vei le taka pa in ah, a vei le a giat le vei a pa in ah, a tegel in ah, ei tegel pen i mawhna hanga singlamteh tungah si hi hang. Hih pa in mawhna nei lo hi. Mawhna nei kilkel lo hi. Mawhna nei lo ahih manin bang gen, pheng paupau, mawk pau kei in. Tua ahih manin Topa aw, kumpi hihna tawh nong pai ciangin ah, kumpi hihna tawh nong pai ciangin ah, kei hong mangngilh kei in, a khat pa in ci. Topa in, Jesu in bang ci, nang tawh Paradise ah i omkhawm ding hi ci. Amen. Tuni ute naute, hih lai munah i et ding ka deih in ah, Topa gupna hong ngahsak inla, hell tawh hong kipelhsak in ci lo ahi ve. Kumpi in nong pai ciang hong mangngilh ken ci ziau lel ahi ve. Tua teng pen kicing ziau lel ahi ve. Topa dawnna kicing ziau hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih lai munah Topa kiangah na gam kumpi gam na hih ciang, kumpi in nong pai ciangin ah hong nusia kei in, hong phawk in ci ziau bek hi. Ahi zongin ah tua tak ciangin ah Topa in ah kei nang tawh Pa Za Dai ah tuni in i omkhawm ding hi ci-in ah na na gen hi. Tua hi-in ah Jesu hih lai-ah i et dingin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, tua thung, cross a kikhai nihte pen amaute kikilhcip ahih manin ah amaute gel in bangmah sem thei lo hi. Tua a khat pa in ah Topa kumpi in nong pai ciangin ah hong mangngilh ken a ci pa zong bangmah sem thei lo hi. Pasian a dingin piakhia ding ci leh lah a khut kikilh khin hi. Pasian a dingin pai ning, gospel pai ning ci leh lah a khe kikilh ta hi. Pawlpi ah, Atlanta pawlpi ah, Laizom pawlpi ah lut ning ci leng lah, a ci leh lah kikilh khin ta hi, pai thei lo hi. Sawm a khat pia ding ci leh lah pai thei nawn lo hi. Pawlpi khat bek ah ka minam ning ci leh zong pai thei lo hi, kikilh khin ta hi. Ahi zongin Jesu a upna hangin Pa Za Dai ah, Pa Za Dai ah Topa in omkhawm hi. Amen. Tuni-in ah nang le kei upna hangin nuntak tawntungna hi. A telsiam dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Pasian kiang tun theih nadingin gospel la pai man lo, sawm a khat la pia man lo, Laizom pawlpi ah la lut man lo, biakinn la kuan man lo. Ahi zongin ah nang tawh Pa Za Dai ah i omkhawm hi. Tua in ah upna hangin sawm a khat piak kul lo ci hi lo ahi maw? Tua tawh vantung gam tun sawm kha hi hang. I sepna tawh tun sawm kha hi hang. Tua ahih manin singlamteh tawh kikilh in bangmah sem man lo a, tuiphum vai ding zong kigen man loin Pa Za Dai tung hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bangah upna tawh sem man lo a, a sep nading hun ngah nawn lo a, a kikhai, a kikilhcip misuamte khat pen Topa a upna hangin Topa in Pa Za Dai puak hi. Tua bangin a um dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua Topa khutbetna pia dih ni. Amen, amen, amen. Halleluiah. Tua mah bangin hih lai-ah i phawk dingin ah ka deih in ah, Luka lian 15, 11 ah, a pa gam ama luah ding teng ngen a, a pa kiang pana taikhian gamlapi ah paikhia hi ci. Tapa taimangpa. Ute naute, tuhunte tapa tai bang bek hi lo. Tanu taimang zong om thei. Maw, a Lai Siangtho bek tapa taimang ci. Tanu taimang zong kiom thei hi. Tua ahih manin inn panin gamlapi ci hi. Jesu tawh i om kei leh a gamla hi ngiat in. A gei-ah i om phial zong Jesu a sungah i lut kei leh a gamlapi a taikhia hi ta. Tua ahih manin tuni-in ah tua tapa taimangpa pen a inn pan gamlapi paikhia hi ci. Gamlapi pai a, ya lam a vanleng khawng tawh, tembaw khawng tawh tu a pai hi zenzen lo hi, meileng khawng tawh pai hi zenzen lo hi. Pa kiangah i om kei leh a gamla pai hi ta hi a, a gamla om hi ta hi a. Tua ahih manin tuni-in nang koi ah om na hiam? Nang le kei koi ah om hiam cih pen tuni takin ah a gamlapi ah i om hi kha hiam? Tua ahih manin amah zong kisik kik in ah, a pa kiangah hong ciah in ah, na nasem khat bang bekin hong zang in ci-in ah, a pa kiangah a gen leh a pa in bang ci? Na na nam in ah, na dawntuah in ah, a puante kheksak in, gan na go in, pawi na bawl in ah, nasem khat bek hi lo in ah, amah pen tapa za ah Topa in koih hi. Tuni-in nang le kei zong tapa taimangpa mah bangin ah, i dinmun panin tuni lianin i Topa kiangah i ciah leh, nang le kei tapa za ah Topa in hong koih zo hi. A telsiam dingin Topa in a thak a thupha hong pia ta hen. Tua mah bang ngeingei in ah, Luka lian 19, tang 10na ah, mihoihte sam dinga hong pai ka hi kei, mawhneite sam dingah hong pai ka hi hi ci. Tua ahih manin Zekhaiah zong Topa in ah ama a sanna pen bangci, a sep man maw, a sepna om lo, a piakna om lo, a piak cih thadah a dok hi zaw lai ve mah pen maw. A taktak ci leng a min pen Pudok cih ding hi ve. Mi a dokdok deden kei cia maw. Tua ahih manin ah amah Topa deih sep thaman om lo, a sep om lo. A lungsim sungah Jesu hong pai ding ci a theih ciangin Jesu mu nuam hi. Amen. Tuni-in Jesu na muh nop leh nang zong Zekhaiah mah bangin Topa in ah tuni-in ah hih inn ah gupna tung hi ci. Amen. Tuni-in ah Topa in ah hih lai munah Zekhaiah, miphate sam dingah hong pai ka hi kei, mawhneite lakah mawhnei pen hi ing. Tua ahih manin mi inn ah a man loin ka laksak leh a zah li in ka loh ding hi, ci-in ah kam gen ziau a, Topa Jesu in nang hong um na hih leh kiciam o ci loin amah le amah Topa tungah kiciam a, tua ahih manin mawhnei mi ahi hangin ah Pasian in sepna hi loin upna tawh midikin Topa in sang hi. Tuni nang le keima mawhna khempeuh nang le kei puak zawh ding hi lo, leitung mite puak zawh ding hi lo hi. USA a lian mahmah, Russia khawngte i mawtawte i puak zawh ding hi lo hi, i mawhnate. Tua pen Topa in cross ah hong puaksak a, tua hong puaksak pen kei a hi ci-a na up leh nang le kei zong tuni-in ah Pasian ta dinmunah Topa in hong koih hi cih pen Zekhaiah mah bangin i tel ding deih hi hang. Tua ahih manin nang le kei zong tuni-in ah Jesu kiang i zot ding pen i upna tungtawnin nuntak tawntungna kingah thei ahih lam Topa in hong phawksak hi. Tua hi-in ah Topa nang le kei hangin ah, Luka a lian 12, tang bangzahna hiam tel keng ei. Luka a lian 12 en leng in ah bang kimu hiam cih leh, leitungah na khempeuh piang in ci-a a piangsak, a kam a gen le a piangsak pa Topa in ah na khempeuh piangsak in ah, tui piangsak a, ahi zongin nang le kei hong it luat manin Calvary Cross ah a dangtakin kei ka dang a tak hi ci hi Topa Jesu in. Bang hang, nang le kei hong itna hangin a dangtak hi. Tui piang o cih leh a piang hi. Leitungah na khempeuh bawl in ah a piangsak pa hi. Suangpi panin ah tui a phulsak pa a dangtak hi. Bang hanga dangtak hiam? Nang le ken nuntak tawntungna, dangtak nawn lohna i ngah nadingin i Topa a dangtak hi. Tua Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah, tua lai-ah en leng bang kimu hiam cih leh, mihaupa tangthu kimu hi. Tua mihaupa pen a dangtak a, kum 2000 lai-a a dang a tak pen tu dong a dangtak lai hi. Sanggam, tu dong a dangtak lai hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua i dangtakna a phat theih nadingin i Topa tui a piangsak, na khempeuh hih thei pa a dang a tak hi. Suangpi pan tui a phulsak thei pa bang hanga dangtak hiam? Nang le ken dangtakna ngah nawn lo a, tawntung nuntakna ngah a, nang le kei sung pan nuntakna tui a phul theih nadingin i Topa a dangtak hi zaw hi. Tua Jesu sihna in nang le kei dangtakna a phat nading ahi hi. Dangtakna a kap nading ahi hi. Tua Topa khutbetna pia dih ni guai. Amen, amen, amen. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa in bang ci, eite dingin a hoih lo, i mawhna a kiciamtehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Kolose lian 2 neu 14 ah, eite ding a hoih lo mawhna thamante, hih lai-ah a kiciamtehna khempeuh, mimawhpa hi teh, thukham zui lo, zui zo lo pa hi teh, gamtat hoih lo, gamtat hoih a zo hi, a gamtat zo lo pa hi teh ci-a a kiciamteh mawhna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip hi. Amen. Tua bek ci lo-in ah beisak ta hi ci lai ve. Halleluiah. Kilhcipin a beisak ta hi ci. Ute naute, bei a cihte bang ci? Om nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ah bei a cih ciangin ah om nawn lo cihna hi. Tua ahih manin tua laitak bang, tu laitak bang, i Topa Jesu hong pai pak hileh a lusute bang khang lo man lo ding ve. Tua hi cianga tuni inah thakai phawk ding. Tua ahih manin ah tuni inah ka gen nop inah beisak hi, singlamteh tungah kilhcip hi, om nawn lo hi ci hi. Tua ahih manin ah tua Jesu in dangtaknate a kap nadingin tuate khempeuh mawh hi teh, mawhna thaman sihna thuak ding hi teh, a cih khempeuh a mai nadingin amah mah inah hong thuaksakin kipiakhia inah singlamteh tawh kilhcip inah beisak zo ta hi. Tua pen tuni inah nang le kei a dingah hong kipiakkhiatna hanga Good Friday Topa Jesu sihna a hang nang le kei a dinga hong pai ahi hi. Cross ah Jesu hong sihna inah nang le kei a kipan leitung mi khempeuhte nuntak tawntungna i ngah nadingin nang le keima mawhna pen aman hong puakkhiatsak hi. Ahi zongin ah, den ah Salom Tuang in a sim mah bangin ah, Isaiah 53 tang 4 panin ah simsuk hi leng bang ci. Hih lai-ah, amah in eite natna teng thuakin, eite gimna khempeuh pua khin hi, ci. Isaiah lai-at pan ah, eite natna teng, eite gimna khempeuh Topa in pua khin hi, ci. Tua teng tawh man lo in ah, a nuai en suk leng, ahi zongin, ci ahi ve. Ahi zongin eite in amah pen, ama mawhna hangin Pasian in gim pia hi, i ci kha zenzen hi. Hi peuhmah lo hi. Gim tungsak hi ci-in ah, gimna thuak hi ci-in ngaihsun hi. Hi peuhmah lo hi, ahi hangin eite khelhna hangin amah kisat nim a, eite mawhna hangin, eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisat nimin, ama liamma hangin eite in ah damna i ngah hi. Ama gimthuakna hangin nopna ngahin, ama liamma hangin ah damna a ngahte hi hang ci. Topa in ah nang le kei a dingin ah hong thuaksak zo, liam zo, si zo, thokik zo. Halleluiah. Tua ahih manin ei Pasian pen a thokik Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thokik in ah nang le kei a ding khempeuh sep tang ding hong sepsak in ah, bawl tang ding hong bawlsak in ah, nang hih theih loh pen hih khin ta ahih manin a zo zo hi ci-in a lu kunsukin si hi. Johan a lian 19, 30na, zo khin ing ci. No sep ding om kei, om mah le hong sem zo bek kei nute ci hi. Tua ahih manin tua a sepsa pen umsuk thek lel un ci hi. Amen. Tua ahih manin zo khin ing ci hi. Sep ding om peuhmah kei ci. A piang lai ding te zong sep ding om kei ci. Zawhsa hi ci. Tua Topa in ah leitung mi khempeuhte a dingin, hong piang lai dingte na leng le hong nusia khinte a ding le a nungta laite a dingin zawhsa ahih manin tua hong zawhsak Topa khut beng a bia ni ei. Amen, amen, amen. Halleluiah. Tua Topa in hong zawhsak hi. Tua ahih manin hong zawhsaksa hi. Tua ahih manin ah Korintu nihna a lian 5 a neu 21 ah bang ci. Pasian mi i suah theih nadingin, Pasian tawh i kilem theih nadingin mawhna a nei lo Jesu pen nang le kei dikna i ngah nadingin, tawntung nuntakna i ngah nadingin mawhna nei lo hi lo, mawhna zong a thei lo Jesu pen mawhna suaksak hi. Amen. Tua Topa in minthanna tang ta hen. Mawhna thei lo, a nei lo Pasian Tapa Jesu pen nang le kei hong it luat manin, nang le kei tang dingin amah hong kipiakhia in, midik kim lai mimawh tangsak a, mimawh kim lai nang le kei midik a hong koihna in, i siam man, i pil man, i theih man, i kam a sian man, i kam tam man, i kam tawm man hi loin, Topa hong bawlsa, hong itna hanga mawh nei kim lai, mawh nei lo a hong tangsak pen nang le kei hong itna hang ahi hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah mawhna a man singlamteh tungah pua in, mawhna in nengcip in gik lua ahih manin a Pa in ah taisan hi. Tua ahih manin ah, Eloi, Eloi, lama sabakhtani, Topa aw, ka Pasian, ka Pasian, bang dingin hong taisan na hiam ci. A Pa in bang hanga taisan hiam? Nang le keima mawhna khempeuh ama tungah kisuan hi. Topa pen mawh neite tawh omkhawm thei lo hi. Amen. Tua ahih manin a Pa in taisan hi. Tua Jesu taisanna a thuakna pen, a Pa taisanna a thuakna pen nang le kei hang ahi ve, phelphal kei uh. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le keima mawhna hanga i Topa a Pa na lengin taisan zen hi. A mawh lo dan khat a om phiuphiau sim zen. Mithah khong tei sim laklak zen. Ahi na, tua ahih manin ute naute tuni in ah Topa in ah a tapa taisan hi ve. A tapa in ah a pa taisan hi loin, a pa in ah a ta taisan. Bang hanga taisan? Mawhna tawh Topa omkhawm thei lo ahih manin, omkhawm le Pasian hi lo ding, a siangtho Pasian hi lo ding ahih manin, omkhawm thei lo ahih manin, Jesu in mawhna nei maw? Nei lo. Nang le kei a kipan i pu i pate le a piang lai dingte mawhna khempeuh hong puakkhiatsak ahih manin, tua mawhna in ah amah tawh omkhawm thei lo ahih manin, a puapa ninsa kihuaisa ahih manin Topa in taisan hi. Pasian in a tapa taisanna pen nang le kei mawhna hong puakkhiatna hang hi. Tua Topa tungah lungdamna i ko thei ding hiam? Jesu pen nang le kei a kipan leitung mi khempeuhte a dingin mawhna puakhiapa ahih manin, Johan in a lian 1 neu 29, en un, leitung mite mawhna puakhia Pasian tuuno. En dih ve ua, hih a lai-a tuuno pen leitung mi khempeuhte hi. Khempeuh cih teh a vekin heh pen huam hi. Khempeuhte i mawhna puakhia Pasian tuuno ci hi. Nang le keima mawhna khempeuh puakhia Pasian tuuno hi. Topa Jesu in, Pa aw, Luka lian 23:34 ah, Jesu in, Pa aw, amaute in bang hi uh cih thei lo ahih manin, amaute mawhna na maisak in. Amaute in Jesu singlamteh tungah that un, that un ci. Bang hi uh thei lo ahih manin a galte ding a mawhna na maisak un ci. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i innkuanpihte khawng, i pawlpite khawng i gal hi lo hi. Bang hanga innkuanpihte khawng, i u i naute khawng, i pawlpite khawng a mawhna maisak zo lo i hiam? Hih lai-ah Jesu in a kithah laitak ding a kithatte i a suamna, a vaihawmna vai khempeuh amau thei lo hi ve aw Pa, amaute mawhna na maisak in ci. Amen. Mai theih loh ding mawhna om lo hi, maisak zawh loh ding mawhna om lo. Tua zahtan Pasian hong it ahih leh, ei a lellelte, beza mele khamtung mawtaw mai nai lel lo maw? A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Pasian in, Jesu in Pasian deihna tawh kizui-in a gilo tuhun khang panin eite hong hotkhiat nadingin i mawhnate hangin amah mah kipia hi. Ama sungah mawhna kici om lo hi. Johan masa lian 3 a neu 5. Ama sungah mawhna kici om lo hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in Topa Jesu in nang le kei adingin hong thumsakin, nang le kei ading mawhlawh tawi-in, nang le kei adingin hong kipiakhia in, Topa in ah tuni-in ah a nuntakna hong piakkhiatna pen i hoih man hi loin, i tawp lo a hong it a, a tapa khat bek a piak dongah hong it, Jesu tawh hong piakkhawm nuntakna hangin eite nuntakna a ngah hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu bang hanga si hiam? Nang le kei hong itna hang hi zen hi. A dang bangmah hi lo hi. Nang le kei Pasian hong itna hang hi. I kamtam mana hong it hi tuan lo hi. I kamtawm mana zong it hi tuan lo hi. Mi khawng i ette i kul hah mana, i kul et mana zong it hi tuan lo hi. Hong mudah zong hi tuan lo hi. Hong it mihing ahih manin ah Topa in hong it in, tapa khat bek a neih haza lo a hong paisak in ah, tu laitakin nang le kei adingin ah i Topa lei sungah a om laitak ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah amah pen ni thum ni ciangin ah thokik hi. Tua hi-in ah i Topa Jesu pen bang tawh kibang hiam cih leh, nisima, nipi khuang nisima i huang sungah hong pai banga le uai. Na thei kha uh hia? Biakinn huang sungah Monday ni zingsang sima hong pai na thei kha uh hia? Bang e? Cikpi mawtaw e. Ninla mawtaw. Ninla mawtaw pen nipi khuang nisima hong pai. Tua tawh kibang i Topa Jesu in ah eite mawhna khempeuh nin pua mawtaw mah bangin va lakhia in, va koihkhia in. Amen. Hong pai kik teh a nung nipi a, nipi khuak ni-a a nin teng tawh hong pai kik nawn loin, tua a nin teng pen nin omna bungah koih hi. I Topa Jesu in nang le keima mawhna khempeuh pen lei-ah phumin a thawhkik tak ciangin nang le kei a ding a thokik ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah nang le kei Topa hong itna in ah nin paih bangin nang le keima mawhna khempeuh Topa in paihkhiatsak a, a nin tawh hong pai kik nawn loin a mawtaw hong pai hi. A Jesu pen thawhkik tak ciangin ah mawh nei lo nang le kei a dingin ah hong thokik hi. A telsiam dingin Topa in a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah la i san uh amah, tua la i ah 261 ei a. Dena bang khat a kigen, kong gen khat 261 hi ngei. Tua pen bang hiam cih leh, tua la sa ding hi hang, tua i sak ma-in ah hong gen ning. Ka hih bangin ci hi. Ka hih bangin paulap nei loin kei a dingin na si luangin, na si luang sim loh nangmah in nong sapna thu tawh Pasian tuuno kong zuan hi. Ka hih bangin misia mittaw khuamuhna, hauhna damna tawh ka sapna teng ngah dingin aw Pasian tuuno kong zuan hi. Ka hih bangin mawhna bangin ka kisiltawm dingin khawl loin na sin hong siangsak thei manin Pasian tuuno nang kong zuan hi. Hih la nambat 1 panin ah nambat 6 sa ding hang a, tuni-in nang le kei bang hanga Jesu si hiam cih, nang le kei hong itna hangin a si Jesu Khrist hangin ah tuni-in ah hih la sa-in, i la i sak sungin ah tuni-in kei hih thupha tawh kei hanga Jesu a si hi. Tua ahih manin kei ai, kei tang dingin hong si Topa, tuni-in ah ka hih bangbangin paulap zong nawn loin nang kiang kong zuan ta ding hi ci-in ah Topa kiang a zuan nuam i om leh a mai-ah hong pai inla, hih lasak sungin tua khit teh thu ngen khawmin thupha piakna tawh i hunte zo ding hi hang.